pē he himi ko eni, 232, 232, ngaahi veesi ʻe fai mai ʻetau lotu. Ke tau fakafetaʻi ki hotau ʻOtua, ʻi he loto lelei, ʻi heʻene ʻofa, ʻoku tau kei moʻui ʻo hoko ki he taʻu foʻou. Sīsū, fakafetaʻi ʻi hoʻo hūfekina ʻa e tuʻutāmaki ki homau ʻOtua. Ko ia kuo mau lava ʻo hoko ki he taʻu foʻou. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻAfiona, fakafetaʻi kiate koe, fakafetaʻi homau laumālie, ʻaho pea mo hono fakakoloa, fakakoloa moʻui ʻa e ʻAfiona, kuo kotofa e taʻu 2023, kuo fai lā e vaka ʻa e siasi, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili, pehē ki he ngaahi fakafoʻituitui, kuo kamata e fonongaʻanga pea mo hono ngaahi kavenga ke fua, ʻa e fili ke tā, ngaahi fatongia ke haʻamo, ko e ngaahi fonongaʻanga ʻa e taʻu ko eni, ka ko e ngaahi tauhi ʻa e loto lelei ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi ai he ʻaho ko eni, fiefia Mafua Ola, mei te ʻapi kotoa e tuʻu monūʻia, kae ʻumaʻā e fale lotu ko teuteu ki hēvani. Holo eni ko e moʻui taʻengata, kae ʻumaʻā e ʻapi ko Filipai, neongo e kau poʻuli ne fakaʻafiʻafi, hala fononga kuo mateka, kae hā mai e laʻā ʻo fakamatelie ko e ʻAfiona, ke ʻuhinga ke hoko atu e ngaahi fatongia. ʻIkai ke ʻau e ngaahi ʻaho ni, ʻikai ke toe lau e kafo, ka mau lau pē lau e fatongia, tuku ki mui, hoko atu e fononga ia. Hangē ko e tala fatongia e ʻaho ko eni, ko e fakamāvae, ko e feohi, ko e fiefia, ko mau ʻunuʻunu mai ko e ngaahi ʻa e feohi naʻe fai. Taʻu ʻe meimei aʻu ki he taʻu ʻe fitu, ʻa e feohi naʻe fai pea mo Mafua Ola, pea mo e siasi, mo e ngaahi feʻaongaʻaki kotoa pē, ka kuo taʻalo e taimi mo e fatongia, taʻalo ʻa e ui kuo fai ʻe he ʻAfiona, ʻinasi ai, fiefia ai ʻa Mafua Ola, mau lau he kau, pea mau kau he lau he ui ʻa e ʻAfiona. Ka moʻoni pē Saame 8 ia, ko hai ʻa kimautolu e tangata ke ke manatu ki ai, hako ʻo ʻĀtama, fakatoesiʻi kimautolu ki he ʻOtua pea vaka ai ho ngaahi fatongia. Meʻa mai ai ʻi kau faifekau kotoa pē, kātoa Lopau Kamea, Kolisi Tutuku, kau mai siʻi kāinga ʻofa mai, ʻa siʻi ngaahi Mafua Ola, mo e kau sētuata, siʻi ngaahi fofonga, ngaahi faʻē, meʻa maheni pē ia, meʻa maheni pē ia holo ko e moʻui taʻengata, pea ʻikai ke sola ia, pea ʻikai ke mau ofo ai, ʻe toutuʻua hake mo hifo ʻa e sola, ʻa e fai hono talitali kinautolu, ʻalu atu e fononga, hake mai e fononga, ʻalu atu e fononga, pea mau fakafetaʻi ai, ko e tā ko e mau fononga ni, moʻoni pē ʻapi ia, ko e teuteu pē ki hēvani ʻemau fononga. ʻEiki, tāpuekina mai siʻosi kei talie, tuʻu he fohe, tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā siʻi kau ʻaʻahi kotoa pē, ka mau ka meʻa, ka mau ka fiefia, hā e feohi te mau fai he pō ko eni, tuku ki muʻa hake pē muʻa ia, ke langilangiʻia, meʻa kotoa pē ki he māmani hangē ko e lea ki ai ʻa e ʻaposetolo, ko e lahi ange pē ʻemau tokanga kimautolu ki he meʻa ʻo ʻolunga, he ko e tonu ʻemau vakai mo mau hanga ʻi he fofonga ki he ʻAfiona, tonu ai ʻemau hanga atu ko homau kaungā fononga mo e feʻofaʻaki ʻoku mau fai. Tāpuekina e feohiʻanga ni, hifo mai Laumālie Māʻoniʻoni, fai e ʻofa, foaki, e ngaahi meʻa mo e fiefia kotoa pē, langilangiʻia tokotaha pē ʻa e ʻAfiona. ʻE mau lotu ʻemau hū, ʻa te kona ke ako mai ka mau ka lotu, ka mau lea kātoa pehē, ko homau Tamai ʻi hēvani, ko ho huafa, ke ʻomai hoʻo pule, fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi langi, ʻi māmani. Foaki mai he ʻaho ni ʻemau meʻakai ki ʻanai, pea fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole kinautolu kotoa pē ʻoku mai. Pea ʻoua naʻa fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, fakahaofi kimautolu mei he fili, He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Mafimafi ʻi hotau lotolotonga, Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu heni ki he Sekelitali Lahi, ʻoatu pē mo e malumalu atu fakatapu naʻa te kau mo fai. ʻAtā mo ke fai ha lea talitali ʻa e kātoanga fiefia ʻi he pō ko eni. Mo e fakafeʻiloaki atu ʻa e kau ʻaʻahi kotoa pē, Palesiteni ʻo e Tutuku ʻo Uēsite Tonga, mo e kau ʻaʻahi kotoa pē, ʻi hoʻomou meʻa mai he ʻaho ni ke tau kaungā fiefia. Fakaʻosi pea mo e faifekau mei ʻAfilika. Fakafofonga atu ʻemau tali loto lelei fiefia kimoutolu. Pehē ki he siasi, fakafofonga atu e tali loto lelei fiefia kimoutolu he efiafi ni. Hangē pē ni mou fanongoa e lotu ʻa e faifekau. Ko e taʻu eni ʻe fitu ʻetau ngāue faifekau. Tokoni lahi ʻaupito ki he tangataʻeiki faifekau ʻetau vāhenga. Toe tokoni lahi ʻaupito ki he ngāue ʻa e siasi. Pea ko e ʻuhinga ia e pō ni, ʻoku ʻi ai e fakakaukau ke fai ha kiʻi fakamāmā e faifekau. ʻUhinga pē ʻoku houngaʻia ʻaupito, ʻaupito ʻi he tolu makua ola ʻi heʻetau ngāue fakataha pea mo e tangataʻeiki faifekau. Ko ia fakafofonga atu fakamālō lahi ʻaupito kiate kimoutolu, siʻomou lava mai he efiafi ni. ʻUhinga pē ke tau fiefia fakataha mo e kau ʻaʻahi, pea ki he siasi. Ko ia ka ke maʻu au ha lea feʻunga ke fakafofongaʻi atu ha talitali lelei kimoutolu. Ke fofonga atu pē ki hoʻomou fofonga malimali mai he pō ni, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻomi pē mo e kelesi ʻa e ʻOtua ʻo fai ʻaki ʻetau ngāue ʻi he efiafi ni. Ko ia fakafofonga talamonū lahi atu kiate kimoutolu, ke kau pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau fakafiefia, ʻo ʻetau fakamāvae mo e tangataʻeiki faifekau mei ʻAsia Toutai. Leveleva e malanga, ʻo tatau atu. Sai, fakamālō atu ki he faifekau, kuo lava ʻetau lotu, lava mo hono talitali fiefia kimoutolu. Ko e hā e meʻa ʻoku toe, ʻikai ko ʻetau lele pē eni ke tau toki foki pē ki ʻapi mālōlō, kuo kapau ʻe tō heni ha vaʻe ia pea sai ai pē ia. Pea ko ia ai, ʻoku te u kiʻi talanoa pē ki he pō ni, pea ʻosi ko ia pea tau toki hoko atu. Ko e mahino mai ko ē siʻi folau atu ʻa e tangataʻeiki faifekau pea mo hono hoa ki Tonga, ko e talanoa moʻoni pē eni. Ko e kātoa eni. Naʻe loto e faifekau ke mautolu ko eni he kōmiti, ke mau fakakaukauʻi ha fakamāvae pea mo e tangataʻeiki faifekau kae ʻumaʻā hono hoa. Pea naʻe mahino pē ia pea mei he taʻu kuo ʻosi. Pea mau tuku lotoʻi pē mautolu e foʻi uike ko eni ʻa ia kuo lava ia ʻetau uike haʻamo. Pea ko e uike hoko, ngali faingamālie ke fai ai ʻa e kiʻi fakamāvae ko eni. Pea ʻoku ou tui mahalo, ʻoku ʻi ai pē foki ʻemau ngaahi fatongia pē ʻa kimautolu, pea mau lele pē, pea ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi fatongia ʻe hangē ko eni. Ko e fatongia ko eni, kuo ʻosi fokotuʻutuʻu pē hono polokalama. Pea ʻoku ou tui ko e pō ni, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē mo e kāinga ia heni, te nau loto ke fai ha tokoni. Ko e kiʻi fakamāvae ko eni naʻe ʻuhinga pē ia ki he siasi, pea mo e ngaahi kalasi ʻaho. ʻO fai e kiʻi fatongia ko eni. Ka ʻoku ou laveʻi pē au, mahalo pē ʻoku ou ongoongoʻi pē, ko au foki ʻoku faʻa tonu maʻu pē ʻeku ongo. ʻOku ou ongoongoʻi pē, ʻoku ʻi ai pē mo e kāinga heni, ʻoku nau lava mai, ʻoku nau fakaʻamu kinautolu ke fai ha ʻofa he pō. ʻOku talitali fiefia lelei kimoutolu. Kae kehe, ko e polokalama ko ē pō ni ʻe lele pē ngaahi kalasi. Ko e foʻi kalasi ʻe valu. Lele pē ngaahi kalasi, ka ʻoku ʻi ai leva ha tauʻolunga, ko e fakaʻamu ia ke hū. Hū pē ia. Hū mai pē, ʻe toki hanga pē he kau fefine ko eni ʻo toki hanga pē ʻo summary lelei pē ʻetau ngaahi meʻa he pō ni. Ka neongo ia ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau kamata, pea ʻoku ʻi ai pē kalasi ʻoku nau fakaʻamu maʻu pē ʻemau kiʻi feinga ʻi ʻapisiasi ni. ʻA ia ʻoku fakaʻamu maʻu pē ia ʻi he kalasi ko eni ʻa e tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā hono hoa, ʻa ia ko e taki kalasi ai ko Sione Vaʻativea. Pea tokoni pē kia Mafi, pea mo kinautolu e ngaahi fāmili te toki lava pē ʻanai. Ka ʻi he taimi tatau pē kuo siʻi lava mai e hoa e faifekau, pea ne kole mai kiate au, ne fakaʻamu pē ka ne ongoʻi pē ʻoku meʻa, ko ʻeta ʻiloʻi ʻetau meʻa he pō ni, ʻoku ʻikai ke te faʻa ke ʻai ongoʻi pehē ia. Ka ʻoku ke fiefia pē ke fakaava ʻetau, ʻoku tonu pē mo ia. Ka ko e anga ko ē e tuʻu e kalasi ko ia ʻe pehē ni. ʻE fakaava he hoa e faifekau ʻa ʻetau ngaahi pō ni, kau fakataha ki ai pea mo e kalasi ʻaho ko ē ʻa e ʻAmanaki Lelei. ʻOsi e fakaava, hū ai pē mo moutolu ai ʻo kau ʻi he kamata ʻa e foʻi tauʻolunga ko eni ʻo e pō ni. ʻA ia ko ʻetau tauʻolunga fakaava ia. Kamata pē he hoa faifekau, mo hono kiʻi fāmili, pea ʻosi ia, hū atu ai pē pea mo e ʻAmanaki Lelei, ʻi he taimi tatau pē. Pea mahalo toki tala fakangataha pe ko e hā hono founga. Kae kehe, tātā mai pē haʻatau fasi. Pea foʻi fasi ʻe ua ka leke siʻi teuteu mai ʻetau ʻuluaki fakameʻite ʻo e ʻaho ni. Mālō ʻofa. Moutolu ʻoku mou ʻi he tēpile ko eni, mou kalanga mai ki heni. Tapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Kole pē muʻa ke u fakatulou atu ʻi he ngaahi fakatapu kuo fai atu ʻi he temipale ʻa e sekelitali pea mo e sekita lahi, kae ʻatā kiate au ke u fai atu e kiʻi lea ko eni fekauʻaki mo e kiʻi koini ko eni ʻoku teuteu ke foaki atu mei he ʻapi ko Filipai. Makatuʻunga pē ia ʻi he kakai faifekau maʻa Sipele. ʻE faifekau, ko e kiʻi meʻa maʻu, ko e kiʻi koini ko eni ke tau kumi atu pē ha founga ke mou lava atu ki he ʻapi ko Siaʻatoutai. Fakaʻofoʻofa lahi atu, fakamālō lahi. Hangē ko e fakalea kuo fai ʻe he tangataʻi sekita lahi, ʻi he ngaahi tokoni kotoa pē ʻa e faifekau, ʻi he siʻi tokoni atu ʻi he tauhi ʻa e Tiniʻoalaua, ʻa e kāinga ko ia. Ka ke ha lea feʻunga fai atu e fakamālō ko ia kiate koe, mole mamaʻo ke pehē ko e kiʻi koini ko eni ke totongi ʻaki ʻo ngāue mai ko eni fuʻu taʻu lahi, talu ʻetau ngāue mai. Ka mou fakafofongaʻi pē siasi kapau naʻe ʻi ai haʻamau tōʻonga naʻe ʻikai ke taau koe pea mo ho uaifi, ka mau fakamālō lahi atu ʻaupito, ʻaupito. Ko e fakalea pē foki eni ko ʻetau fakamāvae pē. Ka ʻoku ou tui au mahalo ʻe toki hokohoko pē haʻu e tangataʻi faifekau he kahaʻu. Ka fakalea pē eni ko ʻetau fakamāvae, te ne siʻi lava atu ʻo fakakakato e ui, fai kiate ia ʻa e konifelenisi, te ne siʻi hoko atu ʻetau ngāue ʻi he ʻapi ko Siaʻatoutai. Ka ʻi ai ha meʻa feʻunga, ko e kiʻi fika ua foki ko eni kia mautolu, ʻoku lau pē foki ia ʻe he faifekau ka ne kiʻi pele. Ka ʻoku ou sio au ko e kiʻi teunga tāʻolunga mai ke fakatāʻolunga mai. Mai faifekau. Tangataʻeiki faifekau mo Pele, mau ʻofa lahi atu. Ko e kiʻi koini ko eni ke fai atu pē ha kiʻi, toki kumi atu pē ha mo foʻi mā he ʻapi ko Siaʻatoutai. Mālō ʻaupito, ʻofa lahi atu. Mālō, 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 faifekau, ka mai. Sia, mālō. Ua, ua. Mālō, mālō. Sai, ko e konga ʻuluaki ia. Ko e konga leva hono ua, ko e kalasi ia. Ko Ko e kalasi ʻaho ia ʻoku ʻi ai e tangataʻeiki faifekau. Ko e taki ai ko Sione, Selivatea, pea toki ʻa Tamafi. Pea ʻoku kau ki ai ʻa fāmili Feʻao pea mo Halaevalu Finefeuiaki. Ko mai hono ua, ʻo e tau fakaava ʻetau ngāue pō ni. Mau kau ai ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Ko e efiafi fakamāfana eni kiate kimautolu e kalasi ʻamanaki lelei, ʻa e tangataʻeiki faifekau. Ia, mālō Silasala mo hono hoa. Mau lau ʻe mautolu e efiafi ko eni ko e fakamāvae. Ko e efiafi eni ʻa e fakafetaʻi, fakamālō, faifekau Makalofa mo Mele, kae pehē foki ki he kau faifekau kotoa pē ʻoku tau ʻi heni, ʻa e kalasi ʻaho kotoa pē. Ko e ʻikai ha mau kiʻi ko eni la, ka ko e kiʻi ʻofa pē eni ʻa e kalasi ʻamanaki lelei, ke ʻaonga ki he ʻaka ko ē maʻatautolu. Ko ia pē, mālō. Toe tuʻu e tangata sio atu, meʻa ko ena mo fasi. ʻOua, ʻoua. Tō ena fale kapa ʻi Tonga. Nobody wanna see you rising. But when they do, they don't even like it. They just wanna see you deep in crisis. Drive yourself, you don't need the license. All I heard, she can even ride it. Go ahead, move your feet just like this. Then you show up in the latest. Walk over the haters. Now what you do, man, that's so dope. So dope, so dope. Now watch me. Mālō, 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 Sione. Now watch me do my zonto, zonto, mālō, zonto. Now watch me do my zonto. Sione mo Toliape, Mafi Havaleta mo fāmili. Pehē foki ki he siʻi fāmili Liu, ʻAnasiu mo e fānau. Leka Feʻao mo Halaevalu Finefeuiaki. Mālō, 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 faifekau e fāmili. So I'ma take you right through this. Azonto dance is the movement. So when you jump on the floor, mālō, mālō. First step is a step, step. You can move to the right, to the left, left. You can even freestyle with your step, step. Put your hands in the air and you breath, breath. So go, go, go. Twist your fingers, you can wave and say hello, low, low. Make a fist and you can tell me that low, low. Mālie, mālie. That's how you do azonto. Let me see you go, go. Could be talking this. Nobody wanna see you rising. But when they do, they don't even like it. They just wanna see you deep in crisis. Drive yourself, you don't need the license. Otherwise, you can even ride it. Go ahead, move your feet just like this. Then you show Mālō, mālō. Fakamālō atu, fakamālō atu ki he tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā e Kelekelesia mo hona fāmili. Pehē foki ki he ngaahi fāmili ko eni. Mafi Havaleta mo e fāmili, pehē foki ʻAnasiu kae ʻumaʻā e siʻi fāmili Liu, pehē kia Feʻao pea mo Halaevalu Finefeuiaki mo e fāmili. Sai, ko e hangē ko ena ʻoku ou fakalea atu ʻanenai, mātuʻaki ko e fakaava eni ʻetau fakafiefia e pō ni, pea ko koe ʻoku ke meʻa mai, ʻoku ke fakaʻamu ke fai ha ʻofa. ko ha pē taimi pea ke, kae taimi tatau pē kei lele pē ʻa e ngaahi kalasi. Lele pē ngaahi kalasi, ka ʻoku ʻikai leva ha ʻofa ia, fiemaʻu ke fai ko e ngāue maʻu kimuʻa, ʻatā lelei pē ia. Sai, ko e kalasi ko ē te tau hoko atu ki ai. Kapau ʻoku maau ē. Kapau ʻoku maau ʻa Moʻunga Heamoni. Tā maha fasi ʻofa, kātaki. Sai ē, teʻeki ke lava mai ʻa e sētota. Fakahoko atu ai pē ʻetau talunga fakaava. Sai, ko e ʻuhinga pehē ni. Fāmili ʻe Tanaki Faifekau ka mahi Trinisi ʻo feʻunga mo e paʻanga ʻe 1170. Ko e kalasi leva feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 2170. Fakatahaʻi kātoa ia ʻo feʻunga mo e paʻanga ʻe 3340. Fakamālō atu, fakamālō atu ki he faifekau, kae ʻumaʻā Sione mo e toenga kalasi, ʻi he fuʻu ʻofa lahi kuo mou fai. Sai, ʻoku lolotonga ʻi heni e tangataʻeiki sētuata. Kole pē ke u fakahā pē ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻo kamata ʻaki ʻetau kātoanga he efiafi ko eni. Tuku pē muʻa ke fakahā atu pē ʻa e kalasi Moʻunga Heamoni. ʻOku fakalahi atu kiate koe tangataʻeiki faifekau, Malu Kakala, kae pehē kia Mele. ʻOatu pē ʻemau talamonū atu kiate kimoua, ʻa ko e teuaki folau atu ki Fatongia ke fakahoko e ngaahi fatongia mo e tau ʻapiako ko ia Siaʻatoutai. Ko e fiefia pē pō ko eni, ko e kiʻi ko eni pē ke tokoni atu pē kiate kimoua, ko ia ko e ngāue ʻamanaki ke mou fakahoko ʻi Tonga. Pea pehē foki ʻemau ʻofa lahi atu. ʻOku mau ʻofa pē mo e hoa. ʻOfa pē mo e hoa, mau fokai atu pē ʻemau kalasi. ʻOku mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, pea pehē ki he faifekau mo Mele. Pehē pē ʻa e fiefia, ʻe pō ko eni, mālō. Sai, fakamālō atu ki he kalasi ko eni. Ko e kalasi ko eni ʻoku taki pē ai e sētuata, kae ʻumaʻā Moana. ʻOku kau ki ai ʻa ʻAnisika mo Miliame Pua, ko Filisione mo ʻAna Lusiane Tukunga, Tēvita mo Mafi Vea Matahau, Pauliasi mo ʻAna Kata, Naomi mo Toni Blake, Keneti pea mo Mele Taufa, Viliami mo Silioti ʻOfa Kipono, ʻoku nau kau ʻi he kalasi ko eni. Sai, tā maha tau fasi ʻofa kātaki. Mālie, mālie. Vela, vela. Kakai, ko e ʻofa kuo fai ʻe Moʻunga Heamoni, pea mo e tangataʻeiki faifekau, Kalofa Kakala, kae ʻumaʻā Mele. ʻOku feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1150. Mālō. Sai, ko e kalasi ko eni te tau hoko atu ki ai. Ko e kalasi ia ʻe Kalasi ʻa Folefaleia, ʻoku ʻi ai ʻa e uitou ko eni, Tokase Mataele, kae mo e uitou ko eni, Maile Cohen, pea ʻoku ʻi ai leva mo e ongo fāmili ʻe ua heni. Ko e fāmili ʻa Likuola pea mo Latakite, pea pehē ki he fāmili ʻa e tangataʻeiki ko eni ʻoku fakahā atu, pea mo hono hoa Mangakailopa Mataele. Ko e kiʻi fāmili pē ia he kiʻi kalasi ko eni. Mālō. Kole pē ke u hūfanga atu he tala fakatapu kuo kamata he tau ngati. Ka tomuʻa ke mau fakafofongaʻi atu e kalasi ko ē. Tangataʻeiki faifekau, mo Kalofa Kakala. ʻEiki ʻo hoa Mele. ʻI he kalasi ko eni ko e kalasi pē ia Siva. ʻOku fakaʻamu homau loto ke mau paki ko e feituʻu ko e kaniva ke fai ʻaki homau fatongia. Ko ia ko e ʻaho naʻa tau fononga mai, fai e ngāue, kau moʻunga tapu, ngaahi fatongia ko e siasi. ʻO meʻa ke pū, ka ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ka ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu ʻi he kalasi ko eni. Ko e kiʻi koini ko eni ʻoku mau foaki atu pē ia ʻaki homau loto kotoa. ʻIlo naʻa lava pē ai ha kiʻi kui mā ke mo fononga mo ia ke ʻaku ko sia ko kai. Fakapapau ʻoku siʻi e kiʻi koini, ka mai ʻa ka kuku koini fakahoa, ke fakapapau. Fakamālō atu, fakamālō atu kia Likuola, siʻono fakaaʻu e leʻo e kalasi, te koe Makalofi. ʻIa, tā mai ha tau fasi kae lava atu e. Taimi ko ē ʻoku vela ai e lolo, ʻoua. Neongo pē meimei nampaku e lolo, kae tapulā ia e lolo. Mālō, mālō. Mālie, mālie, mou meʻa mai ki loto. ʻOua, ʻalu. ʻAlu ai, ʻalu ai. Mālō, mālō. Mālie hiva. ʻOua. Sai, te tau fakahoko e kalasi ʻa e ʻofa moʻoni. ʻOfa moʻoni. Kalasi ko eni ʻoku nau mateuteu pē nautolu he ngaahi taimi pē. Mālō, mālō Taulunga, mālō. Mālō kau fefine. Mālō, mālō. Sai, ko e kalasi ko eni. Sai, ko e kalasi ko ena toki ʻosi, hangē ko ena kuo lave ki ai ʻanenai, ʻoku ʻi ai ʻa Toakase Mataele, ʻoku ʻi ai pea mo Maile Cohen, ʻoku ʻi ai pea mo Likuola, mo Latakite, mo e fāmili. Pea ʻoku ʻi ai pea mo Manukailopa, kae ʻumaʻā Leonati, mo Mataele, mo e fāmili. Pea ʻoku ʻi ai foki mo e siʻi ongo vaivai, Faifekau Mālōlō, kae ʻumaʻā Laumanu. Feʻunga e ʻofa e kalasi ko eni, pea mo e paʻanga ʻe 2000. Kātaki pasipasi mai ki ai. Paʻanga ʻe 2000. Tau hoko atu ai pē ki he kalasi ʻa e ʻofa moʻoni, kātaki tā mai pē ki he fasi. Kae teuteu mai e kalasi ʻa e ʻofa moʻoni, te tau hoko heni. Mālō. Kalasi ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Leitoni mo ʻEtuia Koloamatangi, Paia mo Letuʻu Muna, ʻi ai mo Tēvita Leslie Ulakai. Pea mo e taki e kalasi ko eni ko Peki ʻOfa Tokama. Tokoni kia Tauveli, pea mo Leota, mo e fāmili, mālō. Fakatulou atu. Tau fakafetaʻi kia Sihova ʻoku lelei ia, tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. ʻOku mau tuʻu he houa ko eni ke kau fakataha pea mo e ngaahi kalasi ʻaho ko ē ʻi he fiefia pea mo e māfana ko ia ko e koniseti ʻoku tau fai he efiafi ko eni. Pea neongo ko e fakamāvae pea mo e ongo mātuʻa folau ki he ʻapi ko Siaʻatoutai, ka ʻoku tau mahinoʻi pē te nau toe foki mai pē ke hoko atu ʻetau feohi he kahaʻu. Ko ia ʻoku ʻi ai e talamonū atu kiate koe, Faifekau Makalofi, kae ʻumaʻā ki ho hoa ʻofaʻanga Senior. ʻOku ʻi ai ʻemau pōpoaki ʻofa mei he kalasi ʻa ʻOfa Moʻoni ki he houa, ʻi he ngata fatongia ʻoku ʻamanaki ke hoko atu ki ai. Tauange ke mou fononga pē pea mo e ʻEiki, ka mou nofo pē mo e ʻEiki. Fai ai pē fekakauʻaki ʻetau feʻofaʻaki, ʻio ko e ʻofa ia ʻoku moʻoni, leveleva mo e langi kau tatau atu. Fakamālō ki he hoa e taki, ko Tuakava. Ko e meʻa atu ai pē ki loto, ʻai ha kiʻi fakameʻite. ʻAlu, ʻalu, ʻalu. ʻAlu, ʻalu. Fakamālō lahi atu ki he taki mei he kau mai tokoni, Taueli. Pea kiate kimoutolu kotoa pē siʻi ngaahi fāmili kotoa pē kalasi ko eni. Feʻunga e tauʻolunga ko eni ʻa e ʻOfa Moʻoni, pea mo e paʻanga ʻe 2000, kātaki ʻo pasipasi mai, paʻanga ʻe 2000. Taʻe mahafasi, kau kiʻi mānava ka tau toki hoko atu. ʻAi mai tau fasi. Teuteu mai ʻa Nāsaleti. Nāsaleti, ko homou taimi eni. Taʻe mahafasi, taʻe mahafasi. Mālie, mālō, mālō kau fefine. Fakavelavela. Mālō, mālō. Mālō, mālō Nāsaleti. Kolo, kolo tālai ʻa ka. Nāsaleti, ko Nāsaleti eni kuo nau kau ange. Mālō, mālō. Kole ke u hūfanga pē muʻa he fakatapu kuo ʻoatu kimuʻa, kae ʻatā moʻoku ke u fakafofongaʻi e kalasi ʻaho ʻa Nāsaleti. Ka kimuʻa ia, DJ, teuteu mai e fasi, Hala Tuku Tonga. Ko e tangata, Funga Faua, Popu. Kae kehe, kimuʻa pea fai ko eni. He mau fanongo pē ko eni he tuʻutuʻuni ange fai ki koniseti. Kae volunteer pē ʻemau taʻahine taʻalunga he ʻaho ni. Ko ia ai DJ, teuteu e fasi taʻahine taʻalunga. Faifekau, talamonū atu kia kimoua. Mau ongoʻi lahi te u ke mo folau atu. Ka kuo mau fonu he māfana. Mau ʻofa atu Mele. Tau tauange ki he ʻOtua ke ne fai tāpuekina mai moua. Mo hala fononga. Ka ke ʻa meʻa maʻu ʻa e kalasi ʻaho Nāsaleti. Ko e kiʻi koini pē ke utu ʻaki homo meʻalele. ʻOfa atu. DJ, ʻomai e fasi. Fakamālō atu. Fakahoko mai ʻa e kalasi Nāsaleti. ʻOua, ʻalu, ʻalu ai. ʻAlu atu ai, ʻalu ai. Mālō, mālō. Taki ʻa e kalasi ko eni, ko e taʻahine ia ko Lena. ʻI ai ʻa Tali, ʻi ai ʻa Lopetuo, Angelina. ʻOku ʻi ai e tau paʻanga lahi ʻa e siasi. ʻE foki e taʻahine sekelitali. Tina. Mālō, mālō, mālō sio mo tuʻu mai ʻa e tau paʻanga. Mālō, mālō, mālō kapale kakau. Mālō, mālō. Sai, ko e ʻofa ko eni naʻe fai ʻe he kiʻi kalasi ko eni ʻa Nāsaleti, ʻoku feʻunga ia pea mo e paʻanga ʻe 2075. 2075, pasipasi mai ki ai. 2075, mālō, mālō e paʻanga, mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Sai, mālō, teʻeki ke maau e kalasi lalaka mo e ʻEiki, ē? Sai. Sai, te tau hoko atu tautolu ki he kalasi ko eni ʻa e Kelesi mo e Mēsi. Kelesi mo e Mēsi. Taimi ʻa fasi hena ke meʻa mai ʻa Soana. ʻEiki ʻoku. Ko e kelesi ia mo e meesi. Mālie Soana. Mālō, mālō. Kalasi ʻa e kelesi mo e meesi mo e meʻa mai heni. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Kelesi mo e meesi, ʻoku ʻi ai ʻa Kasaua, Vavataʻa mo Tahau, Konokono mo Lute Saua, Nancy Grace, Tangi mo Amelia Liu, Siaki Vātani, Stevie mo Amenda Vātani, Siueni mo April mo Moala, Peka Siosifa mo Talita Lakoia. Pea foki taki e kalasi ko eni, ko Sione Palauni mo Soana Vātani mo e fāmili. Kole pē mau fale fakatapu kamata ke kātoa mai efiafi ni. Kole pē ke mau fakafetaʻi pē ʻOtua Māfimafi. Tau fai mai kalasi ʻaho ko eni. ʻOmai e faingamālie ko eni ke mau kau kātoanga vaevae manava pō ko eni. Mau fakafetaʻi ki he ʻOtua, tuku faingamālie ke mau kau ai he pō ni. Faifekau Alofi, fakafofongaʻi atu pē ʻa e taki e kalasi ʻaho ko eni, ke meʻa ʻi he ko e tangataʻeiki ko eni ʻoku siʻi mahamahaki. Pea fakafofongaʻi atu e ʻofa lahi meiate ia. Pea pehē ki he kalasi ʻaho ni, kiate koe pea mo e hoa, ʻamanaki ke mou fononga atu ngaahi ko e ui ʻa e ʻEiki ʻoku fai ki homou moʻui. Pea ko e meʻa ʻoku mau ʻamanaki ke mau foaki he pō ni, Faifekau Alofi pea mo Mele. Pea ki ha kākākunga ia, mau kole ki he ʻEiki ke ne fai ia fakakakato, ko ia kakato. Meʻa mau maʻu, ke tuha ia fakamoe. Fatongia te mo fua e funga tonga ni. Mau ʻofa lahi atu, moua, taimi tamu, te tau māvae ai. Ka tau pē ki he ʻEiki ke kau ʻiate kimoua, he fononga te mou fai, mo e ngāue ʻoku ui ʻiate kimoua. Pea ʻofa lahi pea mei he kalasi ʻaho ko eni, lele malanga, tau atu. Mālō mo meʻa atu loto ʻaha ki Fakameite. Meʻa atu loto ʻaha ki Fakameite. Taua, taua, meʻa atu loto ʻaha ki Fakameite. Mālie, ʻalu ai, ʻalu ai. Kalasi ʻa e kelesi mo e meesi. Ko e tangi, ko e lau ʻa e tangi mo Soana. Ka poni ia ʻa Kasaua, ko e papa tau. Mālō, mālō. Sai. Kalasi ko ē naʻe toki ʻosi, ko e kalasi ia ʻa e Kelesi pea mo e Meesi. Feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 2010. ʻAsi mai ki ai, paʻanga ʻe 2010. Sai, ko e kiʻi fakaʻaonga pē ki he meʻa ko eni, ʻoku toe pē ʻetau foʻi kalasi ʻe ua. Ko e kalasi ʻe taha, ko e kalasi ʻoku tāpuni ʻetau ngāue pō ni. Pea ko e kalasi ʻe taha naʻa nau kole mai teʻeki nau maau. Pea ko ia ko ʻene tuʻu pehē leva, kiʻi fakaʻaonga atu mei muʻa kimoutolu kapau ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻoku mou ʻi heni ke fakatokoni mai ʻetau faifekau, ko homou taimi eni ke mou lava mai ai, pe ʻoku ʻi ai hamou faʻahinga tokoni ʻe fai mai. Sai ē, ʻoku toe fakalava mai e Kelesi mo e Meesi, ʻalu hake ʻo feʻunga mo e paʻanga ʻe 2260. Mou kātaki, 2260. Kātaki e kalasi ʻaho Lalaka mo e ʻEiki mo e meʻa mai. Langi tuʻo taha ki he langi taupotu ʻa Lolofonua ʻo aʻu ki Pulotu. Tangai maama ʻo lava he lotu he fonua ko Tuʻunga Toi. Ko e pō ko eni ʻoku ʻikai toe ʻekeʻi, ka koeʻuhi ko ʻemau fokoutua atu ko eni, ko e kiʻi kalasi ʻaho eni ʻe taha mei Mafua Ola Ua, ko e Lalaka pea mo e ʻEiki. Naʻe hoko pē faifekau ko homau tākiekina, ka ko e pō ni kuo mahino kia kimautolu ko e liʻaki eni kimautolu he faifekau. ʻIkai ke fakalōloa ka koeʻuhi ko e kalasi ʻaho ko eni mou meaʻi pē. Koeʻuhi ko e kalasi ʻaho ko eni naʻe toki mālōlō atu ʻa e hoa ʻemau setuata he uike kuo ʻosi. Pea ko e tuʻu atu ko eni ʻa e setuata. Koeʻuhi ko e tuʻunga ʻoku mau ʻi ai, mou meʻa mai pē, all ladies. Pea mou meaʻi pē, koeʻuhi ko ʻemau tuʻu ko eni, fele ʻa e kau uitou. Pea koeʻuhi, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia ke mau tala atu mau uitou ke mou fakakaukau mai, ʻikai. Uitou eni for life. Unless, unless. Kae kehe, faifekau, ʻikai ke mau toe fakalōloa. Koeʻuhi ke mau, mua mo ko ha naʻa tala atu. Koeʻuhi ko e efiafi ni, ʻikai ke ʻi ai hamau meʻa maʻu. Ko ʻemau lele mai ke ʻoatu pē meʻa ʻoku mau maʻu. Koeʻuhi naʻa tau toki sītuʻa he uike kuo ʻosi mei he faingataʻa naʻe tofanga ʻi hotau ngaahi loto fale. Ka koeʻuhi ʻoku ʻikai tuku e vaka ka fakakakau, mau lele mai pē he pō ni ke fakamahino atu kia koe. Koeʻuhi ko e ʻofa, ʻoku totonu ʻofa. Ko e efiafi ni, mau ʻi heni pea mo e kau fefine, fakafōtunga atu siʻemau kiʻi lukuluku ʻa e kau fefine uitou. Koeʻuhi ko e sēniti ʻoku mau maʻu, ko e kotokotoa ʻi homau loto, ʻatamai pea mo homau laumālie ʻoku mau ʻoatu he efiafi ni. Tuku pē muʻa ki he ʻOtua ke ne toki fakakakato atu ʻa e tōnounou ʻi heʻemau fai fatongia he efiafi ni. Koeʻuhi ʻoku ʻi heni pē ʻemau taʻahine tauʻolunga ko eni ke fakafofonga atu pea mo e meʻaʻofa ʻoku mau foaki. Tuku pē muʻa ke fakakakato atu. Ko ia ai ko moutolu pē ʻoku mou fakakaukau mai ki he kulupu ko eni ke mau kalasi ʻaho, mou tokoni mai maʻamau ʻi pale. Mālō. Mālō, tā maha fasi e kalasi ko eni ke tau lava atu ʻi loto fā tau kiʻi fakameʻite. Mālō, mālō, mālō Lenisi. Mali. Kiʻi mokopuna ia ʻa e tangata setuata kuo ne tō taʻu. Mali. Mali, mālō, mālō Tapunga, mālō. Mālō, mālō Pamisi. Mālō, mālō. Mālō, mālō Faifekau. Mālō Tokoni. Mālō, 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 mālō. Mālō. Ko Vaimoana Junior. Ko e mokopuna ia siʻi Tulikaki ʻi Vaiola. Mālō, mālō. Mālō, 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 fakapale. Mālō, mālō. Mālō, mālō, mālō siʻi fakapale. Ko e lava lelei ia ʻa e kalasi ʻa e Lalaka pea mo e ʻEiki. Fakamālō atu ki he taki, Vaimoana, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē siʻi ngaahi fāmili ʻo Lalaka mo e ʻEiki. Fakamālō lahi atu. Mālō. Hangē ko ia naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻoku toe pē ʻetau foʻi tauʻolunga ʻe taha. Pea kapau leva naʻa ke meʻa mai ki heni, ke fakakaukau ke fai ha ʻofa maʻa e tangataʻeiki faifekau pea mo hono kiʻi fāmili, ko ia ko e teuaki ʻe folau atu ki he fakaetonga, ʻoku ʻatā ʻaupito pē. Te tau luelue pē eni, te tau ʻalu pē ki he 12 pe toe kimui ange ai. Kae kehe, fakaʻamu pē ke fakahoko kotoa pē ʻa e ngaahi ʻofa kotoa pē ʻo e pō ni ki siʻi aʻutaki pē maʻa e ongo mātuʻa ko eni. Tangataʻeiki faifekau kae ʻumaʻā Mele mo ʻena kiʻi fāmili. Mālō, tātā mai pē ha fasi. ʻOfa kae ʻoleva ke siʻi fakakakato atu ai pē. Mālō, mālō. Kole ke u fakataha atu pē ʻi he fakatapu kuo ʻoatu ʻe he MC ʻi he ʻaho ko eni. Ke u hao atu ai e kiʻi pōpao ko eni. Fakakakato e kiʻi fatongia ko eni. Tomuʻa fakafetaʻi pē ʻoku laumālie ki he ʻOtua Māfimafi. Kei fakalaulauloto ʻa natula ʻoku faingamālie tau ʻinasi ai moʻui ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Fotu e efiafi ko eni ko e faifekau Vakalofi. ʻOku ʻi ai e fiefia lahi ʻi he Palesiteni mo e Ako ʻa e Kolisi Tonga ʻi he Vahefonua Vekatōlia. Nau lele mai he efiafi ko eni, ʻuhinga ko e taha pē ko e fānau tama ʻa e Kolisi Tonga. Ka ko e fiefia ia he efiafi ko eni, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻaʻofa ʻe toe fungani ʻaki. Ka ko e taʻu eni ʻe fitu mālō ʻo lava mai ʻo fai e feinga ako. Ka ko ʻene lava kakato, ko e fiefia ʻoku toka ʻi he loto mo e laumālie ʻo e motuʻa ni. Ko ia ai ʻemau fotu ai he efiafi ko eni, kātaki pē fakamolemole, kuo toki haʻu kiʻi vakavakai. Siosio ta ko e ngaahi kalasi ʻaho pē ia he efiafi ni. Fakamolemole. Ke hao atu ai pē naʻa ko e kiʻi kalasi ʻaho ʻe taha. Fakakakato e kiʻi fatongia ko eni. Pea ko e talamonū atu ʻe Faifekau. ʻI ai ha liu atu e vaka ki fakatonga. Ko e talamonū atu, ʻofa lahi atu kiate koe. Pea, kapau pē ʻe toe ʻi ai ha faingamālie, naʻa lava ʻo hao atu ai ha fuʻu kolisi tutuku. Koloa pē kau kolisi muʻa. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ke nau ō mai ʻo ʻosi pea ō mai faifekau. Koloa pē ke lava homau lotu kai, ʻemau fakataha. Pea, ko e fiefia heni ʻi he efiafi ko eni, neongo e tuai mai ʻa e kiʻi pōpao, fakamolemole atu pē. Ko e toki maau mai pē eni ʻa e vaka e ako tutuku pea mau toki aʻu tapu mai, ʻoku meaʻi, ʻoku mataʻumuʻumu pē ngaahi fatongia. Ka ʻoku mau fotu mai he efiafi ko eni, neongo ʻene siʻi, ka ko e siʻi kae hā, meʻa ia ʻoku lau. Ko e kole heni, ʻi he hoa e faifekau, hoa e faifekau ko e taha pē eni ʻo fefine, ko e tuofāfine ʻo e ako tutuku, ka ko ʻene tangataʻeiki, ko e palesiteni mālōlō, tokoni palesiteni mālōlō ʻa e ako tutuku. Neongo kuo ne taliui atu ki loto tatau. Kole atu pē ki he hoa faifekau, kātaki mai ki loto fakamolemole. ʻE fai e tālunga ako tutuku. Pea mo e hoa e kau kolisi tutuku ʻoku ʻi heni. ʻO kātaki mai ki loto, fai ʻetau tālunga. ʻOku ou kole atu pē ke taaʻi mai pē ha fasi. ʻOua naʻa kapau te lava heilala ki loto, ʻoua. Ka ʻoku ou kole atu heni ki he kau ako tutuku. Mou kātaki mai ʻo fai ʻetau fakapale. Ko ia pē kiʻi lea. Kiʻi lea malanga. Mālō. Fakamālō atu eni ki he tauhi paʻanga ʻo e kolisi tutuku. Lava mai ʻo fakahoko lelei e fatongia ʻo e efiafi ko eni. Ia, tā mai ha fasi ia ke toki ʻi ai ʻete tau lea atu ʻanai ange. The finest ingredients are right in the mix. Mālie, mālie. Kau Kolisi Tutuku, mālō, mālō e paʻanga, mālō e fakavale. Mālō ʻaloʻofa, mālō mo e tokoni ki he kaveinga folau ʻo e efiafi ni. Mālō, mālō fakavale, kau tangata. Mālō, mālō. Mālō. Mālie, mālie. ʻOua, ʻoua. Mālie, mālie, faifekau. Mālō, mālō e tauʻolunga. Pea mālō mo e tokoni. Mālō, fakamālō atu, fakamālō atu, fakamālō atu. Siʻi kau Kolisi Tutuku kotoa pē. Fakamālō atu kimoutolu siʻi lukuluku sēniti, siʻi kau faifekau mo meʻa mai he pō ni. Fai e tokoni mo e ʻofa he pō ko eni. Fakamālō atu. Hangē ko ia naʻa ku fakahoko atu ʻanenai. ʻA kimoutolu ʻe toe tau foʻi tauʻolunga ʻe taha. Tau foʻi tauʻolunga ʻe tuku pē ki mui, telia naʻa siʻi ai ha ʻofa he pō ko eni. Pea fakaʻamu pē ke tau fakakakato kotoa ia ki muʻa, pea tau toki fai ʻetau tauʻolunga tāpuni. Sai, taimi ko eni ʻe tātā mai pē haʻatau kiʻi fasi. ʻOle vai, ʻole vai, kata he. Ko e tuʻunga ʻeku fotu ʻi he lotolotonga ʻo e efiafi ko eni. Ko e ongo toʻukupu eni ʻa e faifekau ako Makalofi. Pea ne ongo Makalofi ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe moʻua he efiafi ko eni. Ka ko au mai pē fakakakato e fatongia ʻo e kula. Neongo ʻoku ʻikai lava mai kāinga, ka ko e kole pē Makalofi. Ko e kiʻi kukukuku pē eni ʻa e fāmili mo e kāinga. ʻIlo naʻa ʻaonga atu ki he fakahoko fatongia ke lava mo ia ki Tonga, ka ko e kole pē ke, fakamolemole pē kae ke meʻa mai Makalofi ʻo toʻo atu e kiʻi teitei masiva ʻa e finemotuʻa ko eni. Ko e ongo toʻukupu eni ʻa Makalofi. Mālō. Tama fasi. Mālō. Mālō, mālō Maile. Siʻi fakakakato mai e siʻi fāmili ʻo faifekau. Mālō atu kole. Hanga lau e siʻi pē lele kai haʻa ko Papi Fai. Mālō atu Maile, mālō. Mālō, mālō. Mālō, mālō. Ka mālō te, siʻomo fakafofongaʻi mai siʻi fāmili ʻo Malofi. Sai, ko e fakahoko atu ai pē ʻa e tauʻolunga māfana ko eni. Ko e tauʻolunga naʻe fai ʻe houʻeiki ʻa e Kolisi Tonga. Pea naʻe feʻunga tauʻolunga ko eni pea mo e paʻanga ʻe 2,270. Kātaki, ʻai ha fuʻu pasipasi lahi ki ai. ʻAi ha fuʻu pasipasi lahi ki ai. Ko e tauʻolunga ʻofa eni ia. Mālō, fakamālō atu kimoutolu kotoa pē, siʻi kau faifekau ʻoku mou ʻi he Kolisi Tutuku. Pea pehē kiate kimoutolu tangataʻi fonua. Fakamālō atu he tokoni kuo mou fai he pō ko eni. Fakamālō, mālō ʻaupito. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni ne siʻi lava mai ʻa Maile, ka Mālute ʻo fakafofongaʻi mai e fāmili, siʻi fāmili ʻo Malofi, feʻunga mo e paʻanga ʻe 700. Toe ʻai mo e fuʻu pasipasi ke lahi ai. Ko e ngaahi tauʻolunga ʻofa eni ia. Ngaahi tauʻolunga ʻofa eni fakakau mai ko eni. Fakamālō atu kiate kimoutolu, Maile, fakahoko atu ki he kāinga e fakamālō ē, mālō ʻaupito. Taʻataʻa mai kau fasi, mālō. Sai ē, kiʻi fakahoko atu e kiʻi meʻa ko eni. Pea ka hili ko ia ʻe ʻave leva ʻetau maika siʻi ongo mātuʻa ko eni ʻoku tuʻu ʻi tuʻa. Ko e feʻunga, ko e tauʻolunga ko ē naʻe fai he Lalaka mo e ʻEiki. Lalaka mo e ʻEiki ko e kalasi ia naʻe ʻuluaki fokotuʻu ʻaki ko ē ʻa Kaukau Ola. ʻA ia ʻoku pehē, ko e kalasi ko eni, ʻoku taki ai e tangataʻeiki ko eni, ne siʻi tō tau, Tapuvaimoana. Pea pehē kiate kinautolu e ngaahi fāmili kotoa pē. Feʻunga ʻenau ʻofa he pō ni, mo e paʻanga ʻe 5,370. 5,370. Pasipasi mai ki ai. Toe ʻai mo e fuʻu pasipasi lahi ki ai. ʻE fuʻu tō matakakano pehē naʻe ʻofa. Mālō, mālō Lupe. Sai, ʻaki he ongo mātuʻa ko eni, mālō. Te u fakatulou atu. Kātaki fakamolemole pē he tō ʻohi. Fiu feinga ke fakatau e mānava, mou ʻiloʻi pē ko e mau siʻi lele mai mei he ʻotu mamaʻo atu. Ka ko ia ʻoku fai ai e fakavavevave mai ke tau kaungā kau fakataha pē muʻa. He moʻoni pē e lau ʻa e folofola, ka ai ha meʻa ʻoku tau moʻua ki ai, tau moʻua pē ke fai ha ʻofa. Pea ʻoku ʻi ai e kaungā kau fakataha pea mo kimoutolu, koeʻuhi ko e kuonga ʻane ko eni, ʻa Makalofi. Pea mau ʻi heni pē pea mo e hoa e kuonga ʻane ko eni ko ʻOtunuku ko hono hoa ʻeni ʻoku tuʻu, ko e kiʻi tokoua ʻeni ʻe taha. Pea mau ʻi heni pē ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu. Ka ʻoku Moʻoni pē ʻetau lea Tonga ko e vaevae manava kae pikipiki hama. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia lahi pea mo e ʻofa kiate kimoutolu, ʻa e siasi ko eni, ʻa e makatuʻunga ʻo e feinga ʻi he pō ko eni. ʻIkai ke u toe fakalōloa, kole atu ki he Tāmeʻa Tāmaha Fasi. Mālō. Mālō ke tau fakamoʻoni, ko e ʻuhinga tau fakamoʻoni, ko e tau fakamoʻoni, ko e siʻi fāmili pē ia ʻa e faifekau. Meʻa mai e pō ni, fai ʻofa ko e pō. Mālō. Mālō, mālō. Mālō, mālō, ke mālie taulunga. Ke mālie ni pāma. Mālō, mālō. Sai, ʻoku anga pehē ni hangē ʻoku ngali tuʻu faikehe ʻetau tēpile. ʻOku pehē ʻa e fakamatala ʻa e pō ni, kuo luelue mālupe. ʻOmai e paʻanga ʻe 630 ke fakalava ʻaki ʻa e taulunga ʻa e Lalaka mo e ʻEiki. Pea ʻoku ʻalu hake ʻa e kalasi ko eni ʻo feʻunga mo e paʻanga ʻe 6000. Kātaki ʻo pasipasi. Paʻanga ʻe 6000, 6000, paʻanga ʻe 6000. Te tai mafasi ai, tai mafasi, mālō. Hauʻatea mo Matakaʻi he kātoanga, tuku pē ʻa e kano lotoʻā mo e fale fakakau tangata. Ka tau fasi ka toki hoko atu ui e tau meʻa. eni. ʻOku lava mai ʻa meʻa matakau, pea lea mai, fai ʻenau tauʻolunga, pea ko e tuʻu ko eni he taimi ni naʻe meʻa mai ʻa e tauhi paʻanga ʻa e Kolisi Tonga, pea mo e paʻanga ʻe 300. Fakalava ki heʻenau tauʻolunga naʻe 2,270, ʻalu hake ia feʻunga mo e paʻanga ʻe 2,570. Kātaki pasipasi mai. 2,570. Mālō, mālō e tokoni, pea mālō mo e lī paʻanga. Sai mahalo, hangē ko ena ʻoku kole pē ʻanenai, ko e kiʻi kalasi ko ē tauʻolunga fakaʻosi ʻe kei tuku pē ki mui. Ko e ʻuhinga naʻe ʻi ai ha fanga tauʻolunga ʻofa mai ki he faifekau, pea ʻoku fakaʻatā ʻi he hangē ko eni kuo lava mai ʻa Viliami pea mei Siasi Tokaikolo, kole mai ke fai hanau kiʻi fakafiefia, pea ʻoku ʻatā pē, kae tuku pē ʻa e tau tāpuni ke toe fai ʻaupito pē ia pea mei mui, kae ʻoua leva ke lava e ngaahi fatongia pea mo e ngaahi ʻofa mai ko eni kuo fai siʻotau kāinga ʻi heni. Tā mai pē ʻetau fasi, pea tau talitali ki he tauʻolunga ko eni, mālō. Sai ē, kimuʻa pea ʻave ʻa e maika ki he Viliami. ʻOku ou fakahā atu e kiʻi tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga pē ia ʻa e fāmili ʻo Makalofi, ko e tauʻolunga ʻa Lose pea mo Launea. Feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1,420, kātaki pasipasi, 1,420 ko e tauʻolunga ʻofa pē ia. Fakamālō atu kimoutolu kotoa pē, mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, Tama Siani. ʻOku ou kole pē ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kakato ʻo e lotu ʻo e fonua. Kau puka e faingamālie ko eni ke fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga ko eni, ʻe fakahoko atu e kaunanga ko eni. Ko e fakafofonga eni, pea mei he palepale ko ia ʻa e kau ako tutuku ko ia ʻo Lavengamālie. ʻI ai pē ako siʻisiʻi mo taʻeʻiloa, palepale ʻo e kau taʻeʻiloa. Pea muimui mai hoku tuʻa, ʻa e kau tangata ko eni ʻoku ʻi he tēpile ko eni ʻoku takato he maʻa. Kae ʻi ai e tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vāhenga ʻi heni, ʻo pehē ki he kāingalotu ʻoku nau ʻofeina ʻa e kiʻi palepale masiva ko eni. ʻE kāinga, ʻoku ʻi ai e fiefia hotau laumālie ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Koeʻuhi ko hotau tokoua, hotau foha ko eni, e tangataʻeiki faifekau ʻa Toketā Makalofi Kakala. Ko e ʻalu ko ē e kakai ko ē pea mei he ngaahi vahefonua mo e ngaahi feituʻu ki he Siasi Toketā ko ē ʻo ako. Ko e ʻalu eni e toketā, ko e ʻalu eni e faiako. Pea ko hono mahuʻinga kiate kitautolu, ko e community, koeʻuhi he ko e fānau tāmaki ʻa kitautolu. ʻOku ne ʻalu ʻo fakafofongaʻi ʻa e tangata pē he siasi, mo kitautolu hono kātoa. Fakamālō atu Mafuola e ngaahi tama fakaʻofoʻofa. Pea tau polepole ai, tau fiefia ai. ʻOku ʻi ai ʻa e talamonū, ʻofa lahi atu kiate koe Makalofi, kae ʻumaʻā Mele, ʻi he teu e ngāue mahuʻinga ʻoku mou fakahoko. Koeʻuhi ko hono teuteuʻi e kau ngāue ʻa e siasi. Koeʻuhi ko hono tauhi fakalaumālie hotau kakai he ngaahi feituʻu kotoa pē. ʻOku pehē ʻa e talamonū ʻofa lahi atu ki he ngaahi ako tupuʻa ʻi he Kolisi Tonga, kae ʻumaʻā e ako tupuʻa kotoa pē ʻoku tau kau kotoa he efiafi ko eni. ʻOku pehē ʻemau fiefia ke tau kau fakataha ʻi he tuku kolōlia ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e tama ʻe ko eni. TJ, ko e ka tama mo hoki fasi, fa hoki māfana ko. Mālō. Fakamālō atu, fakamālō atu kimoutolu ē. Siʻi houʻeiki kolisi tutuku ʻo e Kolisi Lavengamālie. Fakamālō atu kimoutolu, mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Fakamālō atu ki he toketā mo e matakau, mo e pukepuke mai ʻetau fānau pea mo ʻetau ako, fakamālō atu. Kei faingamālie pē pō ni, kapau ʻoku ʻi ai ha ʻofa mo tokoni, kei faingamālie pē. Lava ia pea tau toki inu kava atu. Mālō. Ia, kamata fasi, kamata. kimoutolu kotoa pē siʻi kau fefine. Mālō muʻa e fai ʻetau faka-May Day. Ko e tauʻolunga ko ena ʻa Tokosi, ko e tauʻolunga ia pē mei Tokaikolo. ʻA ia ko e ako tutuku ʻa e Kolisi Lavengamālie. Pea fai fakamālō kiate kimoutolu, ki he palesiteni, kau mai sekelitali, mo kimoutolu kotoa pē, siʻi kau kolisi tutuku kotoa pē, pē mei Lavengamālie. Pea mo e tokoni ʻo e pō ko eni, feʻunga hoʻomou tokoni he pō ko eni, mo e paʻanga ʻe 1410, 1410, kātaki pasipasi mai ki ai. Fakamālō atu kiate kimoutolu hono kotoa pē. Mālō. Tā mai pē ʻetau fasi. ʻEtau kiʻi kai pē, te tau toki ʻalu leva ki heʻetau tauʻolunga tāpuni. Sai ē, fakamālō atu kimoutolu kotoa pē. Sio ko e anga hoʻomou fakameite. Fakameite ko ena ʻa Lavinia mo Sokopeti, kae ʻumaʻā e kau fefine, feʻunga mo e paʻanga ʻe 155. Fakamālō atu ē, 155. Holo pē hoʻomou ulukava, ʻoku ou tui pē, mahalo pē ʻoku ʻikai pē toe ʻi ai ha tauʻolunga ʻofa he pō ko eni. Ka ne tuʻu pē leva te tau ʻalu ai pē, ke tau ʻalu atu ke tau fakaʻosi. ʻA ia ʻoku toe pē ʻetau foʻi tauʻolunga ʻe taha. Pea ka lava ia, hokohoko atu pē ʻi Lokava ia. Kae tau ʻalu atu ke lava lelei ia e kiʻi polokalama ko eni he pō ni. Sai, ko ʻetau tauʻolunga fakaʻosi, ko e tauʻolunga ia ʻa e kalasi ʻa e kau ki ai e tangataʻeiki setuata lahi, pea pehē ki he kalasi ʻa Sokopeti kae ʻumaʻā Mulifonua, pehē kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau ʻi he kalasi ko eni, te u toki fakalau atu honau ngaahi hingoa. Ka tā mai pē ʻetau fasi, pea kātaki mai ʻa e kalasi ʻa e Fakatufoʻou, te mou tāpuni ai pē ʻetau ngāue he pō ni. Mālō. Kalasi ʻa Lalanga mo Iki, mou meʻa mai muʻa ni. Kalasi fakaʻosi ʻo e pō ni. Ko e kalasi ʻa Hangamalu ia. Ke nau fai ʻa e tāpuni ʻetau ngāue ʻo e pō ni. kalasi ʻa e Fakatupu Foʻou. Kalasi ia ʻoku nau tāpuni e ngāue ko eni. Ka lava ia ke hokohoko atu pē ʻi Okama. Ko e fakaʻosi ia ʻetau ngāue, ko e ʻofa kuo fai pea mo e tangataʻeiki faifekau Kavana Fāmili. Fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa, pea tau lava monū ai ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Makalofa Kakala, pehē kia Mele Losalini Kakala. Fakaʻamu homau loto he efiafi ko eni ke mau maʻu ha meʻa ʻoku lahi ke foaki atu maʻa kimoua, ke mo foki ʻaki ki he sia, ke fai ʻaki ʻa hono namuaʻi ʻo e toʻutupu ʻo Tonga. Mou meʻa mai pē ki he kalasi ko eni. Ko e kalasi eni ia ʻa e ngaahi fāmili masiva. Ka ʻikai tuku ʻa e maka kae fai ha kakau. Toʻo pē ʻa e ʻofa ni mei he ngaahi ʻaʻanga meʻa masiva. Mo mau fakatauange ke ʻaonga atu ki hoʻomou toʻo fatongia pea mei he sia. Mou meʻa mai pē ko e setuata eni. ʻOsi tuʻunga mātuʻa ni pea pehē kiate kimautolu ʻi hono kotoa pē. ʻA e siʻi ngaahi faʻē, naʻe lahi ʻa e taimi naʻa ke fakalaunoa pē. Makalofa. Hoʻo fanga faʻē masiva ē. Pea ke mau ongoʻi ʻa e masivesiva homau nima he pō ko ē ke foaki atu maʻa kimoua, pea mo e teu foki ki Tonga. Fakatauange ki he ʻEiki ke fai tāpuekina mai, pea fakamonūʻia hoʻomou ngaahi hala fononga hono kotoa pē, mo hoʻomou ngaahi ngafa fatongia hono kotoa pē, ʻoku mou teu ke mou foki mo ia ki Tonga ʻi he kahaʻu na. Mau ʻofa lahi atu ki homou fofonga. Fakatauange pē ke lotolotoʻi ʻa e Laumālie ʻo e ʻEiki ʻi ha māvae te tau fai. ʻOfa atu siʻi ngaahi fāmili ʻo e Fakatupu Foʻou kiate kimoua, pea mo e teu hiki fononga ʻoku mou fai. Leveleva e malanga, tatau atu. Mafasi. Fakamālō atu kia Mele Maʻasoki, ʻa e setuata lahi, Famasi, Stanley, Eka Mahi, Eka Silia mo Loisi. Fakamālō atu. Ko e meʻa ʻoku loto, ʻa e tau foʻi haka. Mālie. Mālie, mālie. Kalasi ia ʻa e Fakatupu Foʻou. Ko e kalasi ko eni ʻoku taki ai ʻa e fefine ua ko eni. Mou meʻa mai pē ki ai. ʻOku ʻikai pē toe ʻi ai ha meʻa ia ko e toe fakatotoe. ʻOku lua pē ia, ʻe anga e foaki. Mālō, mālō, mālō ngāue. kalasi ʻa ʻAnisetota, kaeʻumaʻā Mele mo Sopeti. Pehē kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku ʻi he kalasi ko eni, ʻi hono tāpuni ʻetau ngāue he pō ko eni. Te taimi pē ʻa e kale ke fakamāpopo mai ʻetau ko eni, pea toki fakahoko atu. Pea mahalo pē ka hili ia ʻe toki lava mai e tangataʻeiki faifekau ʻo fai ʻa e fakamālō. Ko e tala ia ʻo e ola, ngāue ʻoku tau fai he pō. Fakamatalaʻi fēfē e pō. Fakamālō atu ki he kalasi ko ē naʻa nau tāpuni, kalasi ia ʻa e Fakatupu Foʻou, ko e kalasi ia ʻa e fefine ko eni, pēpē ko eni, pea mo e taʻahine ko eni, kalasi ia ʻa e fefine ko eni, ʻoku poupou ki ai pea mo e tangataʻeiki setuata lahi. Pea pehē kiate kimoutolu kotoa pē ngaahi fāmili, mou kau fakataha ʻi hono langa mai ʻo e kiʻi kalasi ko eni. ʻOku feʻunga hoʻomou ʻofa he pō ni, pea mo e paʻanga ʻe 7000. Mou kātaki pasipasi mai. Paʻanga ʻe 7000, paʻanga 7000. Ko e tāpuni ia ʻetau ngāue ko ē he pō ni. Pea fakamālō atu, ʻe toki fakahoko atu ʻe he faifekau ʻa e ola e ngāue he pō ni, pea mo fakataha ai, pea mo fakamālō, pea mo tau lotu, pea mo tau. Ia ʻosi ko e tātā mai pē ʻa tau fasi. Hoko atu pē ʻi Lokava. Hoko atu pē ʻi Lokava. pehē kuo tau ʻosi. ʻOku toe lava mai ʻa Lupe, ʻi he kalasi ʻa e Lalaka mo e ʻEiki, pea ko e paʻanga ʻe 4000. Lava mai Lupe ko e paʻanga ʻe 4000. ʻO ʻalu hake Lalaka mo e ʻEiki, ʻo paʻanga ʻe 10000, kātaki. Tau mafasi, tau mafasi. 4000, ʻalu hake Lalaka mo e ʻEiki ʻo paʻanga 10000. Mālō, mālō, mālō. Mālō, mālō. Mālō, fefine. Sai, ē? Mou kātaki mai ki lalo. Kātaki mai ki lalo. Sai, ē? Pea ko e faingamālie ko eni, ʻe tuku ange ia pea mai tangataʻeiki faifekau Mālofi, kae ʻumaʻā Mele, ke na fai e kiʻi fakamālō kiate kimoutolu kimuʻa ia pea toki ʻave ʻetau ola ki he tangataʻeiki faifekau Potuʻoue, ke ne toki fai ʻe ia ʻa e fakahā atu e ola e ngāue pō ni, fakataha mo hotau fāmili he pō ko eni. Mālō. Tapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Ko e fakatulou pea mo e ʻapi ko e toetuʻu monūʻia, kolo moʻui taʻengata. ʻAtā e faingamālie ko eni ke fakafofonga pē ʻo ʻomai ki he fāmili. Fai ʻa e lea fakamālō. Te hulu atu he houngaʻia ʻa e fakafeohi, hangē ko e talamuʻaki ʻo e efiafi ni, ʻai pē tala ko e fakamāvae, ko e feʻiloaki, ko e taʻataʻalo ʻa e tamai pea mo ʻene foha. Faʻē pē pea mo e ʻofefine. Tuongaʻane pē pea mo e tuofefine, tehina pea mo e taʻokete. Ka ʻoku ou tui Mafuaola ko e laumālie pē ia ʻoku matuʻu atu ʻaki ʻi muʻa ni. Ke fai ʻaki ʻa e fakahounga ko eni. Fakatulou atu pē Mafuaola. Ka tuku ke u ʻaofaki ʻa e fakamālō ni, ko e ngaahi ko e siʻi kakai ʻofa mai ʻoku tau kau fakataha he ʻaho ni. Kaungā Kalisitiane, kaungā ako tutuku, kaungā pilikimi, kaungā inu kava, pea hā hono ngaahi fakalea, siʻi ngaahi kakai fanga tuofāfine, ʻoku nau ʻofa mai. Fakamālō atu, kātoa ki Lopaukamea, Mafutonga Manamoʻui, ki fanga taʻokete. Hangē ko e fakatalanoa ko ē he ʻaneafi, ʻaho 15 ʻo Tīsema naʻa ma lava atu mo e tamai ko ē. Ka ne fai atu e fanafana ko eni mo e kole atu, ʻe manatuʻi e ʻaho 13. Ko hoʻo fotu mai kātoa ʻi Lopaukamea ua, ʻikai ke u langa mamahi. Fakalanga manatu pē siʻi tamai ko eni, meʻa naʻa ne mateakiʻi. Fakafofonga atu maʻa e kiʻi fāmili, mālō ʻaupito, fakahounga ʻofa. Ka naʻe ʻikai ke ngata pē he ʻaho ni, talu pē mei he kamata e kiʻi feinga ko eni, mo tuʻu pē mo e pouaki. ʻIkai ke ngata he fakalotolahi, fakasino, fakaʻatamai, ka meʻa tēpū homa laumālie. Hangē ko e meʻa ne u fakatalanoa ki ai, kuo ikuna ʻa e feohi, ʻa e ikuna ʻa e ako ko eni. Ko e ngaahi ko hoʻomou ʻofa, mo e tuʻu tafaʻaki he meʻa kotoa pē. Fakamālō atu, kātoa ʻi Lopaukamea, Palesiteni, Faifekau Lauleti, pea ki hono tokoni, ki he kau kolisi muʻa, aʻu ki he fanga tehina kotoa pē ʻa e funga mana moʻui. Talamonū atu, ngaahi fatongia ʻo e tutuku, ʻi he fonongaʻanga ʻo e taʻu foʻou tau fononga ni. ʻOatu pē mo e fakamālō ki he fanga tokoua, Faifekau ʻAsipeli Kaliaʻuli, pea ki Kula Heako, pea ki siʻi kau faifekau, kau tīkoni, kau ako tutuku, akoʻanga lavengamālie, kau mai ʻapi ko ʻOfa Moʻoni, siʻomou afe mai Mafuaola, ke tau kaungā kau fakataha ʻi he kiʻi feohi fakaʻosi ko eni. Taimi foki ʻe niʻihi Kula Heako ʻikai foki ke meaʻi Mafuaola, kuo faʻa lele mai au ki heni, pea u afe atu ai pē au ʻi he ʻapi ko ʻOfa Moʻoni. ʻO fai ai ʻetau ngaahi feohi, ngaahi efiafi, fai e ngaahi talanoa, vahevahe moʻui, ke fakalotolahiʻaki. ʻIkai ke lava he kiʻi lea ni ke ne ʻauliliki ʻa e loto mo hoku laumālie, homa kiʻi fāmili, ʻema fakamālō lahi atu. Kula Heako, kau mai siʻi kau faifekau, kau tīkoni, fanga taʻokete, kau mai feohiʻanga ʻa e tutuku lavengamālie ʻoku mou kau mai he efiafi ko eni. ʻOatu pē mo e fakamālō siʻi ngaahi fāmili kotoa pē hoku hoa. Heni ia Maʻukakala, kau mai siʻene faʻē tangata, siʻono kāinga. Mou kau fakataha mai he poupou fakalotolahi. Ko e ngaahi ko e pole moʻui ʻa e kiʻi fāmili ni. Ki he taliui, ki he ui ʻa e ʻEiki fai maʻa kimaua. Mau mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOfa lahi atu siʻoku taʻokete heni, ʻOtunuku. Kau mai siʻoku ongo tuofefine, Lose, kau mai Tulaki, kau mai ʻapi ko Sāvaieke. Mālō mo siʻomou lava mai, ka ongosia ʻe he ngali kuo ola. Kau mai siʻi fanga faʻē ko eni, Lute, Maile. ʻIkai ke malava ʻo fakafofonga e lea fakamālō ko eni. Siʻomou houngaʻia, siʻomou ʻofa kotoa pē. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, siʻi ngaahi fofonga kotoa pē, kāinga ʻofa mai. Mou lava mai he ʻaho ni ki he kaungā kau, pehē kapau naʻa mau siʻi fiefia pē mo ʻemau fanga faʻē ni, fanga tamai ʻo e ʻapi ko Toetuʻumonūʻia. Ka kuo mou kau mai hangē ʻoku fakalotolahi, ka hangē ʻoku fakalotolahi maʻa kimaua. Ko e ʻuhinga ko e ui fai he ʻEiki maʻa homau kiʻi fāmili, ke mau talaki ʻa e ongoongolelei. Hangē ko e meʻa kuo tapaʻekina, siʻi teu tangata ia naʻe fai e mafuaō. Malave ai. Saame 40, ko e saame ia he tohi fakafeangai ʻa Uēsiliana, ʻoku ko e tautapa ʻa e fatu saame. Tautapa ʻa e fatu saame, ne u tatali, fie tatali kiate koe Sihova. ʻE hāʻele mai ʻo ʻohake au mei he lepa ʻuʻulu, ʻohake au mei he kelepela, ʻo fokotuʻu ki ha makatuʻu. Mafuaola. Pehē pē maʻa he talaloto homau kiʻi fāmili. Fai mai e fakahēnga naʻa mou hanga ʻo ʻohake kimaua mei he lepa ʻuʻulu. ʻOhake kimaua mei he kelepela, fokotuʻu kimaua he makatuʻu. Ka hangē ko e foki ʻa e kilia ko ē he toko 10 ʻia Luke vahe 13. Pehē ʻe Matuʻuni he fakamālō atu. Fakamālō atu Mafuaola. ʻOku laveʻi ʻoku ʻomai he faifekau e kiʻi faingamālie ke fai ʻeku malanga ʻi he Sāpate na. Mahalo ko e malanga ko eni ko e malanga fakamālō ʻataʻatā pē. Ke toki fakakakato kotoa ai e fakamālō mo e ʻofa lahi atu siʻi ngaahi faʻē kotoa pē. Ngaahi kalasi ʻaho, kau mai kaungā pilikimi, kaungā moʻui. Mafuaola, mālō siʻomou falala mai, ko siʻomou ʻofefine, naʻe lalanga ʻi he loto fale ʻo e siasi ni. Pea ʻo fai ʻa e ui ʻa e ʻEiki ke talaki ʻa ʻene folofola he ʻapi ko Siaʻatoutai. Taha pē foki ia Mafuaola he ngaahi pole ʻo e fehikitaki. Fehikitaki ʻa e siasi ko ʻete tuʻu ʻo ʻalu. Situʻa pea mei heʻete tamai, situʻa mei he ngaahi faʻē, situʻa mei he fanga tokoua, fanga tuofāfine, kae talitali mai kaungā pilikimi, talitali mai kaungā fononga, ʻa e ʻātakai foʻou, māmani foʻou, ko e ʻuhinga pē ko e talaki ʻo e ongoongolelei, pea mo e teuʻi e tangata pea mo e fefine ke ʻilo e kosipeli pea tohi e hingoa he tohi ʻo e moʻui. Mālō e fakalotolahi. Naʻa ma ʻamanaki pē ki he ʻaho ni Mafuaola ke mou toe fakaongosia. Kimui ʻa e ʻofa ia kuo foaki. Meʻa ʻoku mahuʻinga taha pea houngaʻia homau kiʻi fāmili ʻa kimaua ko hoʻomou meʻa mai. Mo e fakalotolahi ʻoku mou meʻa mai ke mou tuʻu ko e pouaki ʻoku mahuʻinga e ui ko eni ʻa e ʻEiki. Ka hangē ko e fakatalanoa, ko e ui eni ʻa e ʻEiki ki Mafuaola. Ko e ui eni ʻa e ʻEiki ki Katoa, ki Lopaukamea. Ko e ui eni ʻa e ʻEiki ki he ako tutuku ʻo Lavengamālie. Ko e ui eni ʻa e ʻEiki ki siʻomau ngaahi fāmili kotoa pē. Ui eni ʻa e ʻEiki maʻa kitautolu. Ka ko kimaua te mau fakafofonga. ʻAmanaki mo e matui hoʻomou falala ke mau talaki ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ʻikai ke ngata pē he ʻaho ni, ʻikai ke sola ia. Talu pē tuʻu homau kiʻi vaʻe ni he kelekele ko eni, Vikatōlia, mo ʻema moʻui, mo ʻema tuʻu hake, mo e tangutu hufe, tangutu hifo. Ko e ʻofa pē ʻa siʻi ngaahi fofonga ʻa e siasi, ngaahi fāmili. Taʻu ʻe fitu he ma fononga mai ai ke fakakakato ʻa siʻi feinga mo e okooko ko eni. Pea ko eni kuo ikuna kuo kakato. Ka ma foki atu ā ke talaki ʻa e ongoongolelei ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke lava he kiʻi lea ni ke ʻūni kotoa, hangē ko e fakahohaʻa. Maʻu e faingamālie lahi he Sāpate na ke fai ai e fakamālō mo e lea tatau. Siʻi ngaahi faʻē mo siʻi ngaahi tamai ʻapi ko Toetuʻumonūʻia. Pea ma situʻa, ka ʻoku ou tui ko e faingamālie lahi ange ʻo e pō ni ke fai ai e fakamālō ki siʻi kāinga ʻofa mai kotoa pē. Fakamolemole ange kimaua kuo ma masiva ʻilo, ʻikai ke aʻu atu kiate koe Naʻa ke fai ha foaki, naʻa ke lilingi ha ʻaiʻanga meʻa ʻo e uitou, pea mo e masiva, mo e tamai mate. ʻOatu ʻema fakamālō, tauange pea mo e ʻEiki ke tāpuakiʻi kimoutolu, pea fakamonūʻia. Siʻi tangataʻeiki faifekau, Sione Uēsile Tuakoi, Maha Kelesia, pehē ki he kiʻi fānau, Lisieli, kae ʻumaʻā Olga, kae ʻumaʻā siʻi Uesi, mo e tauhi e tuʻunga fale ko Filipai, kae ʻumaʻā Ngalo Tukue. ʻI ai haʻama tōnounou, mafuaola, hangē ko e lea manu ʻe kaho ke lelea pē. Tuku pē ke ma haʻamo atu mo ia, lī atu he fuku loto moana e tōnounou. ʻIlonga ha kihiʻi lelei, mo kumuʻi muʻa ia ke fai ʻaki ʻetau ngāue. Heʻikai ke tuku e ʻasi mai ia, mafuaola. ʻE ʻasi atu pē, ʻi ai pē ha taimi ma toe fakaasiasi mai. ʻOku manatuʻi ko eni ko homou foha pē eni mo e ʻofefine eni. Aʻu mai ke tau feʻiloaki he fononga ʻoku tau fai. ʻIkai ke tau ʻilo ʻe tautolu e pongipongi mo e founga mo e ʻaho. Hangē ko e lea punake, mate ʻofa ʻe siʻomo ngaahi fofonga. Ka ko e ui ia kuo taʻalo ho mamafu, ʻapi ia ko Nāfualu. Toa ko Takeikau pē, pea mo e ʻapi ko Siaʻatoutai. Tali ange ki he ui ʻa e ʻEiki, lavea mo ha kiʻi fāmili. ʻOfa lahi atu pea mo e talamonū ki he fonongaʻanga ʻo e 2023. Tāpuekina kimautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fai ai ʻetau fononga mo ʻetau fakanaunau. ʻI ai ha taimi ʻikai ke tau toe fekitengaki pe feʻiloaki, puleʻanga ena ʻo e ʻOtua hēvani ena. Fekitengaki ai e kau māʻoniʻoni. Leveleva e malanga, matatau atu. Tuku ai pē faingamālie ko eni maʻa e faifekau. Teʻeki ke fai haʻaku lea fakamālō, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u fakaafe pē faifekau, kae ʻumaʻā hono uaifi Mele, ke mou lava mai ki muʻa ni. ʻOku ou fakaʻamu foki ke fakaafe pē mo e faifekau ko e Palesiteni ʻa e Tuku Kolisi Tonga Pikatolia, ke lava mai ke fai ʻa e fakamālō, ka ke siʻi kātaki ʻo fai lotu tāpuaki ʻa e meʻaʻofa ko eni. Ko e teka e fakamālō ʻoku ou fai atu ki he tangataʻeiki faifekau, ngaahi kalasi ʻaho, mālō atu siʻi kau setuata, kae ʻumaʻā e kau taki ʻaho pē. Ko e tei ko ē ke puli ʻa e hala fononga naʻa tau fou mai ai ʻi he taʻu ko eni, lahi ʻaupito hono ngaahi fatongia. Ka ko e taimi ʻoku tau fai loto lelei ai hotau ngaahi ngafa, pea ʻoku lava lelei pē ʻa hotau ngaahi ngafa. Fakamālō lahi atu ki he kalasi Palaka mo e ʻEiki Lupe, fakamālō lahi atu. ʻOku ou tui naʻe siʻisiʻi hoʻo ʻofa he naʻe fuʻu hela ʻaupito tangataʻeiki faifekau, especially towards you. ʻOku ou fakamālō lahi atu ki he kalasi Lalaka mo e ʻEiki, pea mo e kalasi Tangataʻeiki. ʻOfa lahi. Pehē foki ʻa e fakamālō ki he ngaahi kalasi ʻaho kotoa pē. Fakamālō lahi ki he tangataʻeiki faifekau, pea mo e siʻi lava mai, pea mo e Kolisi Tutuku Lavengamālie. Pehē foki ki he Kolisi Tutuku Kolisi Tonga Vikatōlia, fakamālō lahi atu. Pea ki he siʻi kāinga ʻofa kotoa pē naʻa mou aʻu mai, fakamālō lahi atu ʻi he ʻofa ko eni kuo mou siʻi tuku mai, ko ia ko hotau foha, ko hotau tokoua ko eni, kuo ui pea mei he fakatonga, ke na lava ange ʻo hoko ko e faiako ʻi he Kolisi ko Siaʻatoutai. Pea ʻoku ou tui Faifekau kae ʻumaʻā Mele ko ʻemau talamonū pē ia. Ko e ʻofa ko eni, ko e konga pē hono fakahaaʻi atu ʻemau ʻofa ʻiate kimoua. Pea tauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne maluʻi, ke ne tataki, ke ne fakaivia kimoua ʻi he hala fononga ʻo e taʻu ko eni, pea mo e ʻange ʻa e fehikitaki ʻi he kahaʻu. Ko e tiko hono fakakātoa, fakamālō lahi atu. Kapau ʻoku taʻomia ʻiate au ha hingoa, ʻoku ou kole fakamolemole atu. ʻOku ou kole ki he Tamai Faifekau ke lava mai ʻo fai ha tāpuaki ʻi he fuʻu ʻofa lahi ko ē. Kātaki. Te u ui atu e ʻofa lahi ko eni ʻoku mou fai, ko e ngaahi ʻofa ʻa e ngaahi kalasi ʻaho, feʻunga mo e 29,825. 29,825. Ko e ʻofa ʻoku siʻi foaki mai ʻe kinautolu ʻoku nau ʻofa mai, feʻunga ia mo e 5,855. Ko e fakakātoa leva hoʻomou ʻofa ʻi he pō ni, feʻunga ia mo e 35,680. Kole ki he Faifekau ke ne foaki pea fai pē ha lotu. Tāpuaki e meʻaʻofa, fakaʻosi pē tau. Ke tau lotu. ʻEiki, fai ho finangalo ki he meʻaʻofa kuo kōpani. Ko eni ʻEiki ho ʻinasi, foaki atu ia ki he ʻAfiona, ka ʻoku fakafofonga ai ʻa hoʻo tamaioʻeiki ko e pani, ko e ui ʻa hoʻo ʻAfio. Pea pehē ki he kaunanga, ko e hama ia ʻo e fononga, pea naʻe ʻAfiona pē hono fakafolau mai ke fai ʻa e feinga ʻi Melipoane ni. Pea ko e lava eni ʻa e taʻu ʻe fitu. Ko e fika fakafolofola pē ia ʻa e ʻAfiona. Pea kuo fai ʻa hoʻo ui ʻo fakafou mai ʻi he siasi, tangataʻeiki palesiteni, ke meʻa atu ʻa hoʻo faifekau, kuo na pangapangamālie ʻa hono teuʻi pea mei hoʻo ʻapiako. Pea fai ai ʻa e poupou mālohi ʻa e ua ifi, ke hoko atu ʻa e fononga ʻo hangē kuo mau ongona ʻi he efiafi ni, ke teuʻi ʻa e kau tamaioʻeiki pea mo e kau kaunanga, ke nau talaki ʻa e ongoongolelei ʻa e ʻAfiona. Ko ia ʻe ʻOtua ʻoku mau hapai atu ʻa e ʻofa ko eni. ʻOfa ia ʻa e faifekau ʻo e faiʻanga lotu. ʻOfa ia ʻa e ngaahi kauhala, pea pehē ki he ngaahi kalasi ʻaho. Kuo fai ʻa e foaki meʻaʻofa ko eni, ko e fie fakatātā atu pē ki he fuʻu foaki ʻa e ʻAfiona. Mau fakamanatu ia ʻi he ʻaho ʻo e Kilisimasi, hoʻo hāʻele mai ʻo ʻaloʻi ʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Aʻusia ai ʻemau nofo heni, pea ʻi hoʻo pekia tapu pea mo e ʻAfiona, naʻa ke fakatātā ai ʻa e ʻofa moʻoni. Ko e foaki ia he funga kolosi, ke aʻusia ai ʻe kimautolu faʻahinga angahala naʻe pau ke mate taʻengata, ʻa e meʻaʻofa fungani ʻa e ʻAfiona. ʻIkai ngata pē ʻi he kāingalotu ʻo e ngaahi Mafua, kae toe kau ai mo kinautolu kuo aʻutaki mai pea mo e ʻofa, ʻi he fakamāvae pea mo e feinga kuo mau fai ʻi he pō ni. ʻOtua ē, ko homau ngataʻanga eni. ʻOua muʻa ʻe momoi, he ko e meʻavale pē kimautolu, ko e kau sevāniti pē ʻa e ʻAfiona. Ko ia ʻoku mau lotu atu, fai tāpuekina muʻa e meʻaʻofa ni. Pea kapau ʻe lava pē ʻe he ʻAfiona ʻo toe fakalahi, fakaʻaonga ia ki he faifekau kae ʻumaʻā Mele, pea fai atu ai foki ki he Kolisi ko Siaʻatoutai, pea fai ai ʻa e fua fatongia, he kuo fai tāpuekina ia pea mei loto langi na. Fakalahi ia ʻe hoʻo ʻAfio ʻi he ivi, pea mo e mafai ho Laumālie Māʻoniʻoni, ke fakakakato ʻaki ʻa e ngaahi fakaʻamu hono kotoa pē. He kuo ke hanga ʻo faitāpuekina kimautolu. Pea kuo fai ʻa hono fakamālōʻia ʻe he tamaioʻeiki, fakafofonga pea mo e uaifi. Ka ko kimautolu eni ʻOtua, mau hanga ʻo ʻohake e meʻaʻofa ko eni. Faitāpuekina muʻa pea mei loto langi na, pea fakaʻaonga ia ki hoʻo faifekau, kau maʻa siʻono uaifi. ʻOtua ē, ʻa e ngaahi nima kotoa pē kuo fola ʻi he efiafi ni, toe fakafoki mai pē muʻa ʻa e ngaahi tāpuaki pea mei he ʻAfiona. He ko homau tala pē ia, ko e meʻa ia ʻe ʻafioʻi ai kimautolu ʻe he ʻAfiona ko e fānau ʻaʻau, ko ʻemau feʻofaʻaki. Ko e konga eni ʻemau feʻofaʻaki, hāsino ia ʻi he efiafi ni, pea mau foaki kakato atu ia ki he ʻAfiona, kae tuku pē muʻa ke fakaʻaonga ia ki hoʻo tamaioʻeiki faifekau, kau maʻa siʻono uaifi. ʻOtua ē, ka mau ka mātuku ʻi he pō ni, fakamolemole pē, fakafoki hao ʻa kinautolu kuo fai e fononga mai ʻi he ngaahi feituʻu naʻe fai mei ai ʻa e fononga, pea tuku ke maʻu ha mālōlō lelei ʻi he pō ni, toe fanguna moʻui kimautolu ʻapongipongi na. ʻAho foʻou ia, pea ʻoku ke kei manatua pē kimautolu, ko e kakai kuo fuʻu ʻofeina ʻe he ʻAfiona. Fakaaʻu atu ʻa e lotu vaivai ni, pea mo e tautapa ʻoku mau fai ʻi he ngaahi tapa kotoa pē, pea tuku ke mau kei nofo atu ko e kau kaunanga, pea mo e kau tamaioʻeiki, ke tala fatongia ai ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ia mo ʻemau hū, ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Next time. Thank you. Say hi, everybody. Hey. Goose, goose. Masi tamate. Hey, how tamate? Nah, just turn it off. Yeah, that's me.